Асовет аамҭазы Тҟәарчал зекономика ӷәӷәаз индустриатә қалақьын. Аибашьра ашьҭахь арацәа ахьыҵырхуаз ашахтақәа зегь аркын. Иара убасгьы аагылхратә наплакқәагьы аус руртә аҭагылазаашьа ыҟамызт. Уи иахҟьаны имаҷҩым усурҭада иаанхаз. Убас шакәугьы, араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа лықәгылараҿы илҳәеит, иҳаҩсыз ашықәсазы адҵақәа шынагӡаз 82% рыла. 2017 шықәсазы цхыраарак аҳасабала ареспубликатә биуџьет аҟны Тҟәарчал иазоужьын 115 миллион мааҭ. Арҭ аԥарақәа ахархәара рызун асоциалтә зҵаарақәа рыӡбараҿгьы. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчал убасгьы ахархәара шамоу аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылантәи Аԥсны иаауа аԥара. Аида Чачхалиа убасгьы илҳәеит, аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа рынагӡараҿы ишаҭаху амилаҭ рыҩныҵҟа аҽеидкылара. Ари азҵаара далацәажәеит араион арратә комиссар, аибашьра аветеран Едуард Кәарҷиа. Иагьа бзиара аҳәынҭқар иалшаргьы, иагьа хыбра ҿыц ҟарҵаргьы, иагьа азауад ҳаргыларгьы, аиқәымшәара аныҟам алҵшәа маҷхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҩнаҭала уахәаԥшуазар, усоуп аҳәынҭқаррагь шеибарку. Убри аҟынтәи ҳгәы иалагәышьоуп зегь ҳахьеилатәан. Убри ауп сгәы иалоу, џьара иҟоуп аџьабаа збахьоу, иҟоуп изықәнаго, аха урҭ ара шәмааин ҳәа аӡәгьы иаимҳәаӡац, аӡәгьы иаҳамҳәаӡац, ирарымҳәаӡац. Аԥхьаҟа аиааира мшы анааиуа, убысҟан ҳаидтәалан ҳаицәажәоит еиԥш, ҳамчқәа ақәхартә аӡәы иҟаиҵаатәуп. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон аиҿагылара аанкыланы, ҳәоу еиқәшәала аусеицура аҭахны ишыҟоу. Аидгылара ҳаманы ҳаиҿыха, ҳаиҿага акәымкәа, зегьы пату иқәырҵо, зегьы дгыланы аӡәгьы ишус Анцәа иҟаиҵааит, ажәлар абзиа рзыԥшызааит. Аӡәы анахь дгыланы, аӡәы арахь дгыланы акәымкәаны, зегьы ҳаидгыланы, ҳаицхрааны, аӡәы ихала акгьы изыҟаҵаӡом. Ажәлар зегь ҳаидгылар, зегь шыманшәалахо агәра згоит. Абрысҟаҩык ҳаҷкәынцәа иҭахаз, шьала икәабаны иҳарҭаз, иахьа ас ҳазныҟәар иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Агьыс, сара сгәы иаанагоит азин сымоуп ҳәа аҳәара, лукаво ҳәа ирышьҭыз ҳәа изҿу ҳапрезидент азакәан шеилаимгаз, аконституциа дшықәныҟәаз, ажәлари ҳадгьыли шимҭиуа. Ҳара-ҳара уиаҟара апату ҳаиқәаҳамҵогьы аҟынӡа ҳнеиуа ҳалагеит. Иаҳмыхьроуп абри аҩыза. Сара акызаҵәык исҳәарц исҭаху, ҳаивагыланы аус еицаҳуар, ҳнапы еиқәҳаршар, иахьатәи ҳаԥсҭазаара Аԥсны иҵегь еиӷьхоит. 15-ҩык ааидтәаланы Аԥсны жәлар рыԥсҭазаара рнапаҿы иааганы ирыӡбо иалагеит. Иахьа саргьы нас 10-ҩык, 15-ҩык ааизганы снарыдтәаланы Тҟәарчал алахьынҵа, Аԥсны алахьынҵа сыӡбо салагаргьы, уигьы иашаӡам. Убри азыҳәан убыс ҟаҳҵап, апрезидент ҳара ҳглавнокомандующий ивагыланы аус ицутәуп. Аус ицура убриоуп, ҳара са соума, са сыла ҳалагап. Ҳахьаазаалакгьы аус ҳазҿу аус ҳара ҳнапала инаҳагӡароуп. Аԥсны анапхгара 2015-17 шықәсқәа рзы Тҟәарчал араион иазыҟарҵаз афинанстә цхыраара азҵаарақәа дрылацәажәеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иҳәеит аӡеизгарҭаҿы акапиталтә усурақәа шымҩаԥгаз, ишыԥсахыз аӡымҩангагақәа, аӡиасқәеи акәараҷҷақәеи ишрыхҵаз ацҳақәа, ишырҿу амҩадуқәа, иара убасгьы ақалақь аҩныҵҟа амҩадуқәа шеиҭашьақәыргылаз. Иазгәеиҭеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа хада ахыбра аҟаҵара ишаҿу. Ихымԥадатәиуп абри обиект ашьҭеиҭашьақәыргылара ақалақь аԥсҭазаараҿы, аԥсҭазаара ус иҟоуп, аӡә дыччаҩзимхар ҟалаӡом, ицәгьоуп алада Аҟәаҟа ауаа рлагара, ақалақь ԥхьаҟа аҿиаразы ахәыҷқәа, абыргцәа, зҳәаз еиԥш, зегьы ахәышәтәырҭа имадҵаалар ҟалаӡом. Уи азыҳәан 258 миллион ахҭноуп абри апроект. 2017-20 шықәса апрограмма иаҳарбеит, иахьа ижәдыруеит, аусқәа ирҿуп, убраагьы аус зуа Тҟәарчалаа шәоуп, абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аусқәа мҩаԥаҳгоит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иҳәеит, аҳәынҭқарра иалшо ала Тҟәарчал араион ацхыраара шарҭо ареспубликатә биуџьет аҟнытә еиԥш, аинвестициатә программа алагьы. Люди хотят, чтобы стали они жить лучше и жить лучше, чем вчера. Вот те объекты, которые запускаются, да, они создают определённое количество там возможностей для людей. Появляются новые рабочие места, но мы понимаем, что этого недостаточно. Мы видим, в каком состоянии находится та же больница, хотя вы говорили о том, что вас перевели, там создали какие-то условия. Это мизер тех возможностей. По части, касающейся дополнительных мероприятий по городу Тҟәарчал, тот же лимонадный цех, я вас заверяю, что буквально на днях мы начнём финансирование, пусть это будут первые этапы, но это будут дополнительные рабочие места. Также будут возможности, которые будут наращиваться завтра. Но решить всё это вряд ли удастся быстро. Никто не говорит, что всё идеально. Если бы было бы идеально, наверное, многих вопросов бы и не было бы. Но там, где идёт работа, там будут и недостатки, и положительные моменты. Но всё время говорить о том, что всё в стране плохо, это не самый лучший подход, который, к сожалению, имеет место иногда. Аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа, ҳазну ашықәс алагамҭазы Аҟәа аҭыԥ змаз ахҭысқәа дрылацәажәо, Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ақырҭуа баандаҩы ихы дшақәиҭтәыз, Аахыҵ Уаԥстәыла уаанӡатәи ахада иҟаиҵаз аҳәара инақәыршәаны. Я не нарушил Конституции, я сделал всё в рамках наших законов. И сделал, считая и понимая, и осознавая, что это было необходимо сделать. Ко мне обратились наши братья из Южной Осетии. И это процесс не одного дня был. Это длительный процесс. Просто некоторым, наверное, всё-таки нужно, следует понять, рановато стартовали. До 19-го года ещё есть время. Нужно работать, и тебя увидят. Кого не захотят, того не выберут. Я открыт для разговора и никогда не скрывал своих позиций. Атәыла ахада даҽазныкгьы ааԥхьара ҟаиҵеит аиҿагылара алмыршакәа, еидтәаланы, ҳәоуеиқәшәала аусеицура амҩа ианыларц зегьы. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит аиҳабыра рнапы ишаниҵаз ашәыр иалху аалыҵ аҭыжьырҭа анаплакы Тҟәарчал аартразы. Аизара ахыркәшамҭаз Рауль Ҳаџьымба рҭак ҟаиҵеит аизара иалахәыз рызҵаарақәа. Урҭ зегьы асоциалтә бзазаратә тема иазкын. Аизара ашьҭахь Рауль Ҳаџьымбеи Беслан Барцыци иаҭааит Тҟәарчалтәи аџьармыкьа. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Дара рынагӡаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иоужьын 7 миллионки 220 нызқь мааҭ. Аргылаҩцәа атәыла ахада агәра идыргеит, хәажәкыранӡа анҵәамҭазы аусурақәа зегьы шхыркәшахо ала. Иаарласны ахархәарахь ирыҭахоит Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳча ҿыц. Ари ахыбра иаҭааит атәыла ахадеи аԥыза-министри. Ахәыҷбаҳча ргылан аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, аха иагқәаз ыҟан. Урҭ рыҟаҵаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иоужьын 10 миллион мааҭ инарыцны. Шьҭа инхаз ахәыҟаҵарҭа иҩнадыргыло амыругақәа аахәаны раагароуп. Атәыла ахада араион анапхгара ирыдиҵеит мызкы иалагӡаны ахәыҷбаҳча аартра алдыршарц. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.